Rajghat ni simi Lephunga jora Tipra Motha tei NPD Motha bai organize khaijak o masal rally, o Rabindranath Tagore ni je statue rijakmani Umakanta school bwskango, omoni protest o chwng khailai tongo. Chwng chini Maharaja je o school tangwi kwlangnai Maharaja Bir Bikram Manikya, Bir Chandra Manikya, bini statue riyasak chwng je o protest khlaimani o choba sara Tripura chengwi tongnai chwng. Tei tini oro hai manjak phaikha chini sir, INPT ni Rabindra sir, Tony, Binoy, Subudh, Chitto Debbarma, wngkha o protest o choba o kwbang borok hai manjak phaikha. Chwng mo Sodor North ni bising klaijak, Lephunga block ni under o Rajghat kami ni simi chini oro je main road je tongmani, chwng himbotok himlainai Lephunga block jora. Tini belai kheno bwkhao dukhu nango je chini laibuma, Tripura hani chini laibuma aswk bisi kolokma. O bisi kolokmani laibumano sokomolwi Kobi Rabindranath Thakurni bumungwi Umakanto o statue mangthong borok berai rikha. Tabuk oro kok swngtai klaio. Jokhon Umakanto Academy School khulokjago, aphuru Rabindranath Thakur Tripura o phaiyako. Je borok phaiyako, bini bumung khe aro statue wngkha. Je swnam kwlangnai chini Bichandra je Manikya Bahadur, bini bumung, bini khe kwrwi. Chwng teibo chwng sai mankhamung, chwng protest khe tong mankhamung, thik ase, Umakanto hwnwi to borok khoroksa bumung, rajani senapoti ba montri phano bo. Kintu bini phano jodi rijak wngkha khe chwng abono protibad khaigwlak khamung. Kintu oro tamo nukjak kha, Kobi Rabindranath Thakurni bumung. Bini o khosai kolokni to Tripura rajyo o emon anache kanache parani bumung, golini bumung, nini tamni bono, kwbangma bini Rabindra Bhavan theke suru khe Rabindra Kanon theke mane paisukha. Tamoni aswk khe bo bumung wngkha ba chini Tripura hani bagwi. Bo kunu raja da wngkha, chini hani kunu bubagra da sakha ba. Chwng bono hingsa khaimani ya. Hingsa khaimani kok ya. Tini bar bar bo tini tom nukjakha. Rabindra Kanon ni gana o chini Rajbhavan kwcham porjonto se a jaga puino bini bumung rwna naimani. Protibad juri khe chwng juri khorang tisaya kai. Tini tamo khaikha chini airport. Koto bwswk laisima chini Ditiyo Biswajuddo chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur swnamani abono porjonto borok sojjo wngya. Ses porjonto o khosai kolokni bumungo borok na bagwi Bidhan Sabha borok pal pal khe chiri kholokya kwchak kuphur jotto aphuru ses porjonto birodhi hwnwi khoroksa tongnai chini BK Rangkhol aphuru chiri khongma bagwi bondo wngna thangkha. Thik omo hai kheno chwng nukha. Chini jedi oro tam nukjakha Tripura University ni, emon jaga tini hoito abo tini aswk khe choba khailaimani bagwi se JD Mondol ni je swijak 550 bosor, 500 bosor swkang Tripura rajyo wanjwi se oroni raja hwnwi nai. Obo borok thang soi kina, obono protibad khaikha, misil khaikha, Rajbhavan o thanglaikha, oboni bagwi tini bo abo bondo wng thangkha. Kintu tini ani orono swngthai. Chwng simi ya, sudu Tipra Motha, chini bubagrani bodol ya, Bijoy Rangkholni bodol ya, tei onyono bodol ya. Kintu jara power o tongnai, power in power o tongnai rok. Tini borok tangwi chup. Tangwi borok bongni bukhugo selotip rijak hai wngthang. Tei o beparo bo tak poino kebo kunu kok saya kho. Chwng muchungo. Chini dophani tabuk montri wngwi tongnai rok, MLA wngwi tongnai rok, chini dophani jara tabuk khomota tongnai rok, tamo BJP, tamo IPFT, borok bo khorang tisa tong. Je tini Rabindranath Thakurni bumungni bini gana o chwng saka to rosaliya. Nor aswk nangjak khai chini bubagrani bo ma rwnai, je Umakanto swnam kwlangnai bini bo ma rwnai. Kintu tini chup, kunu reaction kwrwi kho. Chwng omono twiwi nai, haste haphango jara tongnai rok, bishes khai tabuk chini revenue minister bo to khub kwcham borok, bo onek somoi swikya. Borok hai borok rok tabuk ontoto omono twiwi haste haphangni borokno chini kungthai barano ontoto Tiprasa rokno press media ni twiphang sana dorkar, thik ase? Mo borok rimani wngkha phang khana, kwcham satro rok se rio, chwng government riya. Chwng tabuk chwngbo chini bubagrani no chwng risinai. Ba chwng chaitogwi tongo. Ba hoito chwng sorkarno sanai je oboni loge loge tei kainwi mukti wngna wngthung. Chwng naio Umakanto ni bo, sabo Umakanto chwng siniya kho. Onek borok siniya kho. Umakanto ebong chini je raja o school no swnamkha bini mangthong aro kainang thung hwnwi haste haphangni tabukni je bishesh khe minister rok sanani wngthung, obo khai chini koimung. Chwng thaiyung khnakha, governor nara thanai, aboni pore bo jodi wngliya hwnkhe, omo chwng nang nungya khe chwng yakarya, onek nang nungya khe yakarwi borok par wngwi thangkha, tai Tripura ha-o chini laibumano huna naimani no chwng aswk dakti dakti bongno par khai rohorglak. Naharmung tamo wngna abo hai khe kwbangma. Bongni naharmung omono borok ni borok khai oro o je Bengali rok je Bangali rok je oro sason khai tongmani obono biswo borokno hayungni borokno borok proman khainai, proof khainai. Chwng oro je o je tak je swi tongmani, je di mono siri tongmani, tamo khe siri ba borok. Omo hai khe bar bar khai tongkha ble. Bongni naharmung jotto jagano bongni bumungno chwngno rinani. Mane bongni borokno riwi chwngno komo rinani. Hingke alada borok phunugwi mankha, bui phai bo nukha. Tau Raj Bhavan wngkha agini chini Bidhan Sabha Bhavan ganao aro Surjo Sen bai Khudiramno nukphaikha. Borokno aro agini chini Children Park tongma jaga Swami Vivekanandano aro bachajak nukha. O, oro ba asol borok rok ba borok si ble. Bongni borok si, borok sason khai ble o jaga thanani bagwino borok ekta birat ekta porikolpona. Oro bureaucrat theke suru khlai joto politics bongni kungthai kolok rokni politics borok jotono ek o jaga o, oro borok thansa. Abono chwng bongni ingit chwng nugwi tongta. Hai ta abono chwng yakarya. Bubagra ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. NPT ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Tipra Motha ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Tipra Motha ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Ayuk lokthon. Thansa Motha ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Thansa Motha ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Dadarkhe Umakanta School bwswngni Rabindranath Tagore ni statue no mano nai. Mano nai, mano nai. Nai, mani nai. Cholinai, cholinai. Cholikha, cholikha. Cholikha. Long live, long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Marinai, marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Ayuk lokthon. Cholinai, cholinai. Ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Cholinai, cholinai. Cholikha, cholikha. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Cholikha, cholikha. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Ayuk lokthon. Marinai, marinai. Marinai, marinai. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. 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 INPT Tipra Motha ayuk lokthon, ayuk lokthon, Khulumkha, oro phai manjak phainai joto takhuk chwngno chini Homchang rally o ang bono paiphlai hambai yapharo. Tini no Homchang rally no kaham khe saimano je oro media partner chwngno logi rwnai bono bo hambai yapharo. Chini o tinini Homchang rally main problem khe chini je chini bubagrani nogo school nok kaisa swnamjak, a school nok no je buini phatani phaijak chini Kobi Guru Rabindranath Thakur, bono chwng belai kheno sonman rwo, tei bono chwng borom rini kok sao. Phiya a school swnamnai chini bubagra Birchandra Manikya, tei a school ni mung khoroksa chini minister, a jorani rajon sasonni minister chini Umakanto Das, bini mangthongno riya karwi buini hani phai oro bini mangthong kaijakmani chini Kobi Guru Rabindranath Thakurni. Amno chwng belai belai kheno kha duo, tangwi khe bini kunu oro samung kwrwi, bini kunu samung, bini kunu chubama kwrwi, a chubama kwrwi twtwi bono je aswk khe borom rwi bono oro kaimani amo khub chini bagwi dukhojonok, chini itihas, chini laibumano hunani phaisingo borok thang tongo hwnwi ang kha khaio. Amo simi ya thanai chwng onek bosor swkang bo nuk phaijak. Chini astobo wngthun, chini nuyungma bwskango wngthun, podre pod, even ki kami kami chwngno je bumung swlai baimani, norok jotono sai mano. Iko chini hathai kotor taklai swnamjago. Agi bwswk bosor bosor romwi borok je chini Tiprasani bumung, kamini bumungno para, para swnam khibkha. Tangwi parangno koklai, kamino kami tondi. Chwng tabuk je kunu jaga thangkhe borok thang tongkha amtwi para o. Tangwi para thanai chwng, chini kami tongna nangnai. Borok am parani hoite parani mung ba kamini mung poito borok swlaiwi chwngno tini o bibranto khiklai tongo chwng tabuk. Amswk buya je chwng susto khai bini je samani bini je khlaina naimani chwng amo soi tongnai. Aswk chwng tai tongmaliya. Chini itihas, chini laibuma hunani chwng tai sujuk riya. Borok judi o mangthongno nori maya khai, kubui khaiwi chini Birchandra Manikya, chini bubagra Birchandra Manikya ni bo mangthong arono kaina wngthung, kwcharo kaina wngthung, bini am nangkhai aroni sewi kinaro thung, eba tei khoroksa chini school ni mung je pharjaknai, Wngkha takhuk chini wngkha je Umakanto Das bini bo mangthong aro kainwi wngthun. Aswk sawino ani kok mwthagano hai siming ya chini o Lepusora, sorry, Lephunga chwng Rajghat ni simi je chini march khaimani, je 3-4 kilometer chwng march khaimani, amo sudu oro simi bathaka aswk kok ya. Omo Tripura o tebo jur jur khai chwng amono tebo khorang tisanai, jodi chini governor, chini CM babu jodi chini kok narwk ya khai, chwng amoni birod tebo chwng chini choba kotor khlainai, aswk sasino, aswk saino ani kok narwkha, belai belai khe hambai, khulumkha. INPT ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tripura laibuma ayuk lokthung.